Illa yiwen uqcic deg uɣerbaz iḥqer aqcic nniḍen, wagini c'est un doublon, iɛawed useggas, yuɣal iḥqer aqcic nniḍen. Yezga yekkat-it, ad s-ittekkes les affaires-ines, ad yettgalla deg-s, ad s-ittekkes idrimen-is, mačči d yiwet. Aqcic-nni yettiwḥic-it, yessusum. Almi d yiwet tikkelt iǧǧa-yas-d ccama deg uqadum-is. Ɛni iḥuza-t-id akka s lkumpa, yexbec dagini. Ha, mbeɛd aqcic-nni yewweḍ-d s axxam, dayen, meqqret taluft. Yewweḍ-d s axxam, yenna-yasen i yimawlan-is, imawlan-is nnan-as: "Anwa i k-ixedmen akkagi?" D flan, imawlan-is yeffeɣ-iten leɛqel. Mi ten-yeffeɣ leɛqel akkenni, amek ara xedmen? Ruḥen direct ɣer lakul. Umbeɛd di lakul-nni, nnan-as i ldirektur: "Awi-yaneɣ-d aqcic-agi." Ldirektur-nni ur yefhim acemmek, iǧɛel d ahder as-hedren. Yuɣal wwin-as-d aqcic-nni. Yuɣal imawlan-nni ur s-ǧǧin acemmek i uqcic-nni, wten-t, regmen-t zdat ldirektur, zdat, llan sin neɣ tlata les surveillants dinna. Aqcic-nni yettru, yettru, iruḥ-d. Ula d netta yewweḍ s axxam. Yewweḍ s axxam, yenna-yasen i yimawlan-is. Ah, tura dagi meqqret taluft. Taluft-nni ay yellan d tamecṭuḥt, yezmer ad tettwafru s kra n lehdur, yuɣal-d meqqret. Imawlan-nni ruḥen-d ɣer ldirektur. Nnan-as i ldirektur-nni: "Tura teccḍeḍ. Tuccḍa-agi teccḍeḍ, ilaq ad sen-tsawleḍ i yimawlan n uqcic-agi, ad d-asen ɣer dagini, ad tt-nefru dagi, neɣ ad timɣur l'affaire." I s-yenna. Yuɣal ldirektur-nni ad s-yeqqar: "A wlidi, dayen akka." Yenna-yas: "Ala, neɣ ma ulac ad timɣur l'affaire." Isemlal-iten-id ldirektur-nni, isemlal-d imawlan-nni. Tura, aqcic-nni amezwaru yeḍlem. Meɛna d aqcic, ad teqqim kan d aqcic. Aseggas neɣ ɛamayen gar-asen, umeɛna d aqcic. Mačči s lebɣi-s i yexdem akkenni, yexdem ccɣel-nni s lleɛb. Umeɛna imawlan-nni i yewten aqcic-nni, wten-t s lebɣi-nsen. Wten-t mi llan di leɛqel-nsen, deg wallaɣ-nsen i t-wten. D netta, anwa i yestexṣren tura dagini? D aqcic-nni neɣ d imawlan-nni? Yuɣal mi d-leḥqen imawlan i qqimen heddren akkagi, baba-s n win akkenni ijehlen, ziɣ-mani d lmesk, d mmi-s n tfamilt. Iɣaḍ-it lḥal, iɣaḍ-it lḥal. Baba-s n win akken yettewten akken amezwaru-nni, ha, ad tɣileḍ ala netta i iḥemmlen mmi-s, ala netta i iḥemmlen mmi-s. Imawlan nniḍen akk kerhen arraw-nsen. Mlalen-d. Yuɣal yezwar-it win akkenni ɣer miḥlal. Yezwar-it baba-s n uqcic-nni i ijerḥen dagi, yezwar-it ɣer miḥlal. Ay ṭṭaɛwic arkulli. Mi yeḥbes akken aṭṭaɛwec, yenna-yas: "Tamezwarut, tewteḍ mmi-agi, tḍelmeḍ. Tamezwarut ur ilaq ara ad tewteḍ aqcic. Ruḥ ad dipuziɣ plainte ad k-id-awiɣ. Tkecmeḍ-d si berra, tewteḍ aqcic daxel établissement. Ad k-id-awiɣ." Tagi d tamezwarut. Tis tnayen, tekkseḍ leqder ɣef ldirektur-agi. Tis tlata, un adulte yewwet aqcic daxel l'établissement zdat n warrac. C'est un harcèlement psychologique ad s-yuɣal i uqcic-agi tura. I tura amek ara nexdem? Tura aqcic-agi yeḍlem, iḥuza mmi-k ar dagini. Umeɛna d arrac, aseggas neɣ ɛamayen gar-asen, ad qqimen kan d arrac, ulac deg-s. I keččini ar uqcic-agi? Mačči akka ara tefru liḥala. Yuɣal winna yebda d-yettuɣal ɣer leɛqel-is, ifaq belli yeḍlem ziɣ-mani. Yuɣal ikemmel-as-d baba-s n win akkenni, le doublon-nni, yenna-yas, umeɛna keččini tḥerqeḍ la hiérarchie, mačči akka i ḍerrun lecɣal. Mmi-agi-ni yewwet mmi-k, ad testeqsiḍ melmi t-yewwet. Ma daxel lkur, anda yella ccix-nni? Mmi-agi yewwet mmi-k, ad d-truḥeḍ ɣer ldirektur. Ldirektur-agi-ni ad yehder i uqcic-nni t-yewwten, ad yeggal deg-s. Ma yella keččini tigzijiḍ ad teẓreḍ imawlan n uqcic-nni, ldirektur-agi ad ɣ-d-yessawel, ad ɣ-d-yini d acu yeḍran, i wakken ad d-nas ɣur-k ad k-d-neḍleb ssmaḥ. Yuɣal winna yebda ifehhem, yufa-d iman-is d netta i iḍelben ssmaḥ. Yuɣal yenna-yas-d baba-s le doublon-nni, yenna-yas: "Allah ɣaleb, Yenna-yas Allah ɣaleb, yenna-yas d arrac. Yenna-yas nekk mi t-id-ceggɛeɣ seg uxxam, ur ẓriɣ ara belli ad yexdem tigad-agi-ni. Ur d-rriɣ ara akk di lmux-iw belli d lɛebd ay ixemmen tagi-ni. Imi teḍra-d, Allah ɣaleb teḍra-d. Ass-agi d netta, azekka d wagini, kif kif d arrac. D netta, ulac amsemaḥ. I keččini semmeḥ-iyi, i keččini nniɣ semmeḥ-iyi. Dɣa dayen ad tefru. Dɣa fran taluft-nni s ssmaḥ. Daymi ur ilaq ara imawlan ad ten-iffeɣ leɛqel. Imawlan akk ḥemmlen arraw-nsen. Ulac win ikerhen arraw-is.